Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Polísia Tránzitu Nasionál la tolera apoiantes no simpatizantes ba kandidatu sira ne'ebé hala'o kampaña iha Dili kontra lei Kódigu Estrada. Komandante Tránzitu Nasionál, Superintendente Polísia João Belo informa ba jornalista sira iha postu tránzitu Tasitolu, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, tersa-feira semana ne'e. Superintendente Polísia João Belo hateten, PNTL mobiliza nia forsa hotu atu apoiu seguransa ba kampaña relasaun ho estrada no tránzitu sei atua ho rigorozu. PNTL mobiliza nia forsa hotu-hotu atu apoiu seguransa ba kampaña iha relasaun ba seguransa estrada. Polísia Tránzitu sei atua ho rigorozu ba maluk sira ne'ebé tuir kampaña maibé halo violasaun ba regras tránzitu, liuliu ita ko'alia kona-ba Kódigu Estrada nian. Ne'ebé husu apoiu ba apoiantes, simpatizantes partidu ou kandidatu sira-nian. Mezmu ita halo kampaña, maibé tenke kumpre nafatin lei Kódigu Estrada nian, liuliu tenke uza kapasete, labele uza motór kanuru-resin, i depois regras sira seluk ne'ebé regula movimentu estrada nian, i mós seguransa ba pesoál ne'ebé mak uza estrada, mós seguransa ba ema seluk iha estrada laran. Komandante ne'e mós husu ba apoiantes no simpatizantes kandidatu sira-nian, mezmu halo kampaña, maibé nafatin kumpre lei Kódigu Estrada nian, liuliu tenke uza kapasete, labele uza motór kanuru-resin no mós regras sira seluk ne'ebé regula movimentu estrada. Entretantu, tuir observasaun Televizaun Timor Post iha terrenu nota katak, ekipa Unidade Polísia Tránzitu Nasionál ho Munisípiu Dili prende motór tolu husi apoiantes no simpatizantes balun husi kandidatu ho númeru sorteiu 14, tanba viola lei Kódigu Estrada. Aleinde ne'e, Polísia Tránzitu mobiliza ona rekursu hotu-hotu atu asegura kampaña husi kandidatu hotu la'o ho di'ak, prinsipalmente iha Dili. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.